Mau katanya begini. Oh, mari lagi tu. Kajaran di Buruan Luno Bawah, Nagari Simawang, Kacamatan Rambatan, Kabupaten Tanah Datar. Kajaran masih di vila. Oh, lu mari lah. Oh, mari lu. Buah tu, tu. Ke sawah lah tu ya. Honda awak sini nyo tu. Mak. Sajadi ka nempe lah. Sajadi satangah tilek lah. Siko lua ni. Kaki gigi lah. Masuk. Irik, irik dah, irik dah.